Hello sopite, nahinkhoa thilsoh hung lhung ho hi vangsetna nalah ji em? Ahilouva ahile nalunghang ji em? Ahiloule Pathen in apha dinga abol ahi tia nakilah a, nakilhamon ji em? Kei vang hin lunghanna le lhasetnan kadim jin, ahin hiche thusim kahin hetdoh nia hin kalungthim natongkha lheh jengin, hijeh chun athusim pumpi chu kana baihat in, ahile high school kasim laijin story writing competition a hung umin, hichea chun kana jaovin, hiche thusim kahet chu kana sunin ahile first kana lan ahi. Tunin hiche thusim, thilsoh jouse hi Pathen in apha dinga asosah ji ahi ti thusim chu ana ngaikhom kit tauhite. Masang lai ahin, lenggam khat a lengpa khat ana umin, ama hin loi phatah khat aneova pat ahin seilet khompi khat hi ana neijin. Hitichun aloipa toh chun phat jousen akivop khom lhonin, phat tamjo amang khom jing lhonin ahi. Hiche lengpa loipa hi mi lunghoi tah le mi lungthim phatah ahijeh chun, thil ahung lhung le soh jouse chunga hin ase sangin apha ngen bou aholin amu jin, ama hin thil ahung soh jouse hi Pathen in apha dinga asosah ahi ana tijin. Hitichun achunga thil hung lhung jouse chu apha lama soh in ana kilah jin ahi. Nikhat hi lengpa toh aloipa chu sakap in akondoh lhonin, gammang sunga hin chang ahin vai lhonin ahile, sakhi khat ahin mu lhon tan. Hiphat chun aloipan jong meipum chu achang ahengin akauvin lengpa chu apetan ahile, lengpan jong meipum chu akilah in, sa chu adoitoh chet in ameh phei jengin ahile, vangset umtah in meipum long chu apoh jal in, meilou chun akhut chu asem khumin, akhut khopi chu asem tal din abeitan ahi. Aloipa chun meipum asem petna chu bolkhet khat toh ana neikhah ahintin, hitia akhutpi atan phat chun lengpa jong a-ao jengin, "Nang jeh a kakhut hiti tahi me," ati jengle aloipan jong, "Golpa, olmo hih in, hiche Pathen in apha dinga asosah ahipouve," atipeh tan ahile, lengpan jong, "Hoiya hiche pha ding ham?" atin alung ahang valin, in alhun lhon phat in aloipa chu songkul a ana koi tan ahi. Hiche thilsoh lhani jou hin lengpa chu achangin sakap ma agache kit in ahile, ahung gammang tan. Agam mi mihing neho umna mun khat agavah lut kha tan. Hiphat chun mihing neho chun ahin man un, akhova apuijun, khava akan un, thing choma ache un, meilhum ahin ti ule, ahung vah chun lengpa chu avet ule, tibukim louva akhut khopi umlou chu ahin mudoh un, akidah un, aneh nom talouvin, akihenna khao chu asutlhah peh un, ahin lhadoh tauvin ahi. Hitichun lengpa jong damsel in in ahung kile in, in ahung lhung lhonin, aloipan thilsoh jouse hi Pathen in apha dinga asosah ahi ati chu ahin kigeldoh in, chule aloipan hiche ana sei jeh a songkul a ana koi chu agel le akisih valin, gangchel in aloipa kihenna songkul lang chu ache in, aloipa koma chun, "Golpa, nathusei chu adih lheh jenge ven. Pathen in apha dinga kakhutpi hi ana suhbei joh ana hi in. Tunia kasakapna a mihing neh cannibal hon eihin man khauvin, neh ding eigot uleh tibukim lou kana hi jeh in, eihing hoi jun kahung sohchadoh tai. Hijeh chun lungset tah in neina ngaidam in, nachunga kalunggel ho le kathilbol ho hi kana bolkhel lheh jeng tai," atipeh in, songkul a kon chun ana lhadoh tan ahi. Ahin aloipa chun adonbut in, "Ahipoi golpa, Pathen in apha dinga abol ahi," ati kit in ahile, lengpa jong alung adong lheh in, "Ipi sei kisa nahim? Hoilai tah a chu aphatna um ham? Iti dana kaloi ngaitah pa songkul katansah a chu apha hiding ham?" tin adong tan ahile, aloipan jong mehseuvin lengpa chu aven, "Ven golpa, songkul a neina koi lou hile, mihing neh cannibal ho chun nang khel a kei joh eineh diu ahitai," atipeh tan ahi. Hijeh chun sopite ho, ihinkhouva thil hung lhung ho jong hi eihon vangsetna tah a ikilah ji vang uvin, inung vet ji a ahile Pathen in apha dinga ana bol ahi ji bouve. Ihinkhouva thilsoh jouse hi imalam uva thilpha hung lhung ji ho toh kimatna neiya soh ana hi ji bouve. Ahin eihon hiche ho chu ina hedoh uva ji pouve. Ahin apha chu ihin mudoh teng uleh bou ihetdoh jiu ahi. Hijeh hin apha lam ngen bou mu ding gel u hitin, Leiset chunga mipha, miphalou, ase apha aumpon, ahoi ahoilou jong aumpon, eiho mudan in apoh ahibouve. Nang mudan jong mi mudan toh kibang lou ding ahin. Mi khat jong aphapoi nati laitah chu, ama phatlouna namu hilouva, nang phatmona joh ama chunga nakimudoh ji ahibouve. Hijeh chun, memhin ilunggel le lungthim in atahsan dungjuiya hi thil kimu ahibouvin. Hijeh a chu Bible in, "We walk by faith, not by sight," ana tin ahi. Leiset chunga hin, mi lungthim ching hon chihna ngen akimudoh jiuvin. Ahin mi lungthim ngol hon vang, ngolna jeng akimudoh jiuvin ahi. Hijeh chun apple niseh le apul jin, ahin mi jousen amu jiuvin, ahin Isaac Newton in bou chihna ana kimudoh in ahi. Hiche chu gravity leiset hu in ajop lhah jeh a pul ji ahi ti chu ama a kon in ihin hedoh uvin ahi. Bible in, "Anyone can see dark on someone but be the one who find gold," ana tin. Mi khat chun, mi khat chunga chu aseng in, anen ngen, aphamo ngen amu ding ahin. Ahinla nangma in vang sana tum mu gon, ahilouleh phatna, aphatna joh chu mu gon ana tin ahi. Hijeh chun, eihon aphatna jeng bou hol u hitin. Tu chunga igamsunga thilsoh jong, phatecha ivetna le gal a simthei jong ana hipoi. Pathen in Kuki Zo chate ihin kounau ana hibouvin. Alangkhat kit a Pathen in, ama hi Pathen dihtah ahi ti ahung kiphonna bou ana hikit in ahi. Hichan hin thusim hi ana chai u hitin, aban lang le hitobang thusim ihin sei kit diu ahin. Hijeh a chun ana ngah hat jing ute. Thusim abul a pat achaina gei hin ngailha jouse chunga kipa thu kahin phongin, aban le like, share le subscribe ahin bolpeh a, eihin vetpeh jouse chunga kipa thu kahin phonge.